iyul Xalıqaralıq doslıq kúni múnásibeti menen sizlerdi Nókis qalası hákimligi, sonday-aq, Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesi, Ministrler Keńesi atınan qızǵın qutlıqlawǵa ruxsat etkeysizler.